Við þökkum þig fyrir það sem þú gefur okkur. Við þökkum þig fyrir vernd þína og nærveru og þú elskir okkur svo mikið og dóst á krossi fyrir okkur. Góði Jesú, viltu margfalda þessar gjafir að það megi vera starfi þínu hér á Íslandi, megi margfaldast og vera starfi þínu til góða hér á landi. Góði Jesú, viltu nota okkur sem verkfærið þín og hjálpaðu okkur að vera viljug til þess. Viltu blessa alla sem eru hér inni og viltu koma inn í aðstæður hvers og eins. Þú þekkir hjört okkar, þú veist hvað við erum að kljást við, þú veist veikindi, þú veist erfiðleika, þú veist gleði og þú veist sorgir og ef við bara treystum þér þá viltu leysa þessi mál fyrir okkur og hjálpa okkur. Svo góði Guð, hjálpaðu okkur að treysta og leggja þessi vandamál sem við höfum og þessi allt fram fyrir þig. Ég bið líka fyrir landinu okkar, fyrir stjórnvöldum og ég bið fyrir því að jólahátíðin mætti vera gleðileg allan heim. Ég bið fyrir friði og að þú nærvera þín verði sýnileg jafnvel á þessum síðustu dögum jarðarinnar. Ég legg allt í þínar hendur og bið þig að vera með þeim sem tala hér í dag, að þú gefur þeim styrk. Í Jesú nafni. Amen. Jæja, þá ætlum við að syngja annan jólasálm og sem ég veit að krakkarnir kunna því að sungaðu svo fallega fyrir okkur hérna í fyrra. Hann heitir Sá nýfæddi Jesú. Sá nýfæddi Jesú. Og krakkar komi hérna fremst að því að sagan á eftir. Þá það barnasagan. Ég ætla að skipta mikrofón. Já. Heyrið í mér? Me escuchan. Me escuchan. Heyriðu, ég fann svolítið fjársjóð. Encontré un tesoro. I found a treasure. Ég kalla það fjársjóð þegar ég finn svona Jesúbækur sem ég ekki búin að lesa áður. Yo veo que es un tesoro cuando encuentro libros de Jesús y que no he leído antes. Og þessi bók hefur rosalega margar sannar sögur það sem Jesú hefur gert í lífi barna.
Y en este libro podemos ver historias que Jesús ha hecho en la vida de los niños. Jóhann. Jæja, það voru nefnilega, þetta gerist fyrir langa löngu þessi saga sem ég ætla að segja í dag. Esa historia pasó hace mucho tiempo. Og það var svoleiðis að það var stríð í öllum heiminum. Había una guerra en el mundo. Já, heimsstyrjöldin, seinni heimsstyrjöldin var. La Segunda Guerra Mundial. En það var ekki stríð í þessu landi því að þessi stelpa átti heim í Bandaríkjunum. Pero no había guerra en este país porque esta niña vivía en Estados Unidos. Og mamma hennar var að fara að versla fyrir jólin. Y su mamá iba de compras antes de Navidad. Og mamma var svolítið stressuð. Mamá estaba estresada. Kemur það fyrir mömmu ykkur og pappa, stundu stressuð? Esto le pasa a sus mamás antes de Navidad. Ég ætla að sýna ykkur svolítið. Les voy a mostrar una cosa. Ok, allt í lagi, ég var að gera þeim. Þá var stelpan, hún var þetta. Mamma var að reyna að læða hana, kontu, drífum okkur. Og stelpan var þetta. Y la niña siempre estaba cayéndose y la mamá la estaba jalando. Varstu að, já, ertu að þetta? Nei, þú getur alveg. Heyrðu, og mamma segi, áfram, akkur er alltaf þetta? Y la mamá dice, ¿por qué siempre te estás cayendo? Kontu. Vente, dijo la mamá. Og svo allt í einu, þegar hún var að fara fram í stórri búð, með fullt af dúkkum í glugganum. Y cuando iba a entrar a una tienda, rosalega flottum, con muchas muñecas, þá bara datt hún alveg og mamma bara, y se cayó totalmente la niña. Hvað er að þér, sagði mamma. Y la niña dijo, ¿qué te pasa? Æ, mamma, það er svo erfitt að labba með augun lokuð. Es que mamá, es difícil caminar con los ojos cerrados. Og mamma segi, bíddu. Y la mamá dijo, Akkur er þetta að labba með augun lokuð? ¿por qué tienes que caminar con los ojos cerrados? Hún ætlaði nefnilega að segja mömmu frá þessu. No le iba a decir a mamá. Og hún sagði, það er út af því að ég vil ekki sjá dúkkurnar í stóra búðaglugganum. Es que yo no quiero ver las muñecas en la tienda. Nú, sjáðu það er svo fallegar, myndir ekki vilja fá svona í bláum kjóli í jólagjöf? Ahora, ¿no quisieras tener un vestido así azul? Nei. No, yo no sagði quiero. stelpan og horfði ekki í búðagluggan. Y no miraba a las muñecas en la tienda. Og mamma segi, ertu eitthvað veik? Bíddu, en þessi hvíta kjólum, hann er svo fín. Pero ¿qué tal esa muñeca en el vestido blanco? Kannski gefur einhver þér svona í jólagjöf. Tal vez alguien te regala algo así en Navidad. Nei, ég vil alls ekki. No, yo no quiero. Heyrðu, og svo labbaði mamma með hann og sagði, heyrðu, ég þarf nú eiginlega að spyrja þig, af hverju vilt ekki sjá brúðurnar og af hverju vilt ekki fá brúðurnar? Yo quiero saber, dijo mamá, ¿por qué no quieres estas muñecas y estos vestidos? Það er út af því mér langar svo rosalega mikið í dúkkurnar, bæði dúkkurnar sem er í hvíta kjólum og dúkkurnar sem er í bláu kjólum. Lo que pasa es que yo quiero las dos muñecas, la de vestido azul y el vestido blanco. Við skiljum þetta alveg stelpur, líka strákarnir þetta var eitthvað. Eso es lo que entendemos nosotros, las niñas y hasta los niños. Lego og eitthvað. Heyrðu. Og mamma sagði, já, þú verður að útskýra þetta betur fyrir mér. Pero tienes que explicarme mejor, dijo mamá. Ég var nefnilega búin að ákveða, mamma, að ég vil ekki fá jólagjöf í ár. Es que mamá había decidido que yo no quiero un regalo de Navidad este año. Allan peningin sem þú ætlaði að kaupa eitthvað fyrir mig, vil ég þá kaupa fyrir krakkana sem er í stríðinu. Sem er í, já. Og mér langar svo að gefa einhverjum í Belgíu, af því að hún átti nefnilega frænda sem var að berjast í stríðinu í Belgíu. Yo prefiero regalar. Ég veit að þeim vantar mat og föt, get ekki sett peningi þangað í staðinn. En vez de comprarme los regalos de Navidad, manda por favor el dinero a Europa, donde está la guerra y los niños no Þess tienen. vegna ætla ég ekkert að horfa á dúkkunar því að ég vil ekki fara svona frista minn að fá þar. Ég ætla bara, mamma, getur þú sett peningin?
Por favor, mamá, yo no quiero ver las muñecas porque así voy a ser Já. tentada. Por favor, manda el dinero mejor a Europa donde está la guerra. Og mamma sagði, jú, við getum gert það. Y mi mamá dijo, sí, vamos a hacer eso. Hún sagði, í Biblíunni stendur að það sem þið gerið einu minna minnstu bræðra, þeim sem þarf mest að halda, það gefið í Jesú. La Biblia dice que lo que tú le haces a los menores hijos de Dios, eso es lo que hacemos a Dios mismo. En sagan ekki alveg búin, Pero la historia no ha acabado, af því að mamma, hún skrifaði bréf til bróði sinn sem var í stríðinu í Belgíu. La mamá le escribió a su hermano que Ya. estaba en la guerra en Bélgica Og sagði henni frá því að litla frænkans vildi senda peningin og hún væri búin að gera það. Og y hún le ætlaði ekki að fá neina dúkku í jólagjöf. Y le dijo a su hermano que la niña quería mandar el dinero a él en Bélgica y que no quería ninguna muñeca de Navidad. Og þá sendi frændin aftur sem var í Belgíu í hernum. Entonces mandó de regreso a su tío. Heyrðu, segðu litlu frænku minni að ég ætla að koma sko með svona brúðu heim Dile frá a, mi Belgíu og ég ætla að koma fyrir jólin, ég er að fara í frí. dile a mi sobrina que voy a venir con una muñeca de Bélgica porque vengo de vacaciones de la guerra. Ha? Hún var náttúrulega mjög glöð stelpan en henni fannst svo skrítið að hann myndi koma með brúðu, það er svona fínt orðið við dúkku, frá Belgíu, það sem var stríð. Sí, estaba muy sorprendida de que podía traer En hún una var svo muñeca de mest Bélgica. glöð, var allt í lagi með frændanur og hann myndi koma heim um jólin. Pero sí estaba feliz de que su tío venía. Og svo þegar þau komu lestin kom meðan síðasta spölin og þá fóruðu út á lestateinana að ná í frændan fyrir Y jólin. luego, cuando venía el tío con el tren, fueron a traerlo, Og þau föðmuðu hann, hann var komin heim lo abrazaban mucho og hann hvíslaði frændin að mömmu stelpunar sem var systir hans. y le dijo a la mamá, que era su hermana, Ég hefði átt að spurja þig fyrst, te hubiera preguntado, en nú var ég bara að treysta á að þú sért mjög hjartali. pero Og ég veit þú ert það. tengo que confiar en que tú tienes un corazón limpio. Ég nefnilega með litla stúlku með mér. Es que también tengo una niña aquí. Stúlku sem við gátum alls ekki fundin eina ættingja og alveg ein. No encontramos ningunos parientes y está sola. Þannig að þessi jól þá eignaðist stelpan sem vildi ekki fá dúkkuna, heldur senda peningin, hún eignaðist litla systir. Esta niña que no quería la muñeca por Navidad, ella le dieron una hermana. Og litla stelpan sem var 3 ára, hún eignaðist nýja fjölskyldu. Y la niña obtuvo, la que tenía 3 años y vino de Bélgica, obtuvo una familia nueva. Ég ætla að biðja ykkur núna þegar koma jól að hugsa hvernig við getum glatt einhvern annan fyrir jól. Pueden ustedes Ég veit pensar, þeir eru svo hugmyndarík að þið finnið einhverja leið. pueden pensar en alguien que ustedes pueden hacer feliz antes de esta Navidad. Nú skulum við biðja smákrakkar, eru tilbúin? Vamos a orar. Góði Jesú, viltu vera með börnunum hér og foreldur þeirra af og ömmu og okkur öllum og viltu hjálpa okkur að taka boðskap þessara sögu og í hjartað okkar í Jesú nafni. Amen. Amén. Takk fyrir að hlusta svona vel. Gracias, niños. En já, þetta vitnisburðarsamkoma í dag og það með sönn ánægja að biðja hana Belgís að koma upp, bjóða hana velkomin. Hún ætlar að segja okkur frá því sem Guð að gera fyrir að hefur gert fyrir hana. Gjörðu svo vel. Pásale, Belkis. Nos da mucho gusto tenerte aquí para dar tu testimonio. Feliz sábado. Glædelig hvíldardag. Crecí en una familia católica Ég ólst upp hjá kaþólskri fjölskyldu muchos años, í mörg ár. viviendo
creo en Dios y mi familia nos inculcó creer en Dios. Ég trú á Guð og fjölskylda mín kendi mér það. Mi vida no fue fácil, ese crecimiento, la madurez. Það var ekki auðvelt líf sem ég fekk og erfitt að alast upp og verða fullorðin. Era un vacío, pues todo. No sentía protección de Dios. Já, það var tómarúm og ég fann ekki fyrir vernd Guðs. Hace 7 años me diagnosticaron una enfermedad autoinmune. Fyrir 7 árum síðan þá var ég greind með sjálfsónæmissjúkdóm. Posteriormente a esa enfermedad vinieron otras enfermedades más. Og eftir það komu fleiri sjúkdómar. Y fui buscando a Dios, fui a la iglesia cristiana. Ég byrjaði að leita Guðs, ég byrjaði að fara í kirkju. Y desde ahí comencé a escuchar la palabra, Og þar byrjaði ég að hlusta á orð Guðs, amar a Dios, elska Guð, a honrarlo, alabarlo. heiðra Guð og lofa hann. Lo exalto, quiero vivir a su lado. Og ég vil lyfta honum upp, ég vil búa við hliðin á honum. Cuando todo ese trayecto de conocer la palabra, Þetta ferli að kynnast orði hans estudiarla, og rannsaka það. hoy día puedo dar testimonio Og þá í dag get ég gefið það vitnisburð de que estoy curada. að ég hef verið læknuð. Dios me está transformando, me ha transformado mi vida. Guð hefur umbreytt mínu lífi. Y no doy fe de que Dios está conmigo. Og ég hef þá trú að Guð með mér. Es mi compañero, Hann félagi minn, soy fiel a Él, ég trúfest honum a su palabra, que es Oh. vida, poder. og orði hans og lífi og krafti. Y a todos mis hermanos, mis amigos, le hablo a Dios, de Dios, Já, og við alla vini mína og sískinni mín tala ég Guð porque la palabra de Dios tiene poder. vegna þess að orð Guðs hefur kraft. Gracias. Takk fyrir. Amen. Hay que amar a Dios por sobre todas las cosas. Við þurfum að elska Guð fram yfir allt annað. Dios es amor, Guð kærleikur es misericordioso og hann miskunnsamur. y está con uno siempre. Mi corazón está. Hann alltaf með okkur og hann í hjörtum okkar. Amar a Dios por sobre todas las cosas. Við þurfum að elska Guð umfram allt annað Después lo demás viene por añadidura. og allt hitt kemur að auki. Gracias. Takk fyrir. Amen, Belgis. Og bara þakkaði Guð fyrir að lækna hana og vera með henni, eins og hann vill gera fyrir okkur öll. Ya, gracias, Belkis. Y damos gracias a Dios que la curó y que Él quiere estar con todos nosotros. Heyrðu, þá ætla ég að bjóða mömmu mína, hana Ingibjörgu Ástu. Hún ætlar að segja ykkur frá atburði sem að gerðist í síðasta mánuði. Ahora viene Ingebjörg, mi mamá, y les quiere contar una historia que pasó hace como un mes en su vida. Gleðilegan hvíldardag, kæru trúsystkini. Feliz sábado, queridos hermanos. Það sem ég langar til að segja ykkur frá Lo que les quiero contar el día de hoy skeiði 2. nóvember núna í haust. pasó el 2 de noviembre este otoño. Dóttir mín var búin að sækja Jóhann Ingiberg úr pössun. Mi hija había pasado por mi nieto Johan Ingeberg para llevarlo a su casa Ég ákvað að gleðja vinkonu mína y quise hacerle algún detalle bonito a una amiga
og hringdi í hana. y le llamé. Þá sagði hún við mig, Me dijo, þú ert svo duglega að fara út að ganga. siempre eres muy diligente de ir a salir a caminar. Og ég fekk hvatningu og dreif mig út. Y esto me dio ánimo y me salí a caminar. En það var farið að skyggja. Pero ya estaba oscuro. Ég tek alltaf póka með mér Siempre me llevo una bolsa og hef hann fyrir hundin minn. y lo uso para mi perro. En í pókanum tíni ég flöskur sem nýtast öðrum. En esta bolsa pongo botellas que encuentro en el camino para ayudar a otras personas. Munið, margt smátt gerir eitt stórt. Acuérdense que muchas cosas pequeñas hacen algo grande. Ég geng upp á holtið, venjulega leið, Yo subo ahí por donde vivo, finn nokkra flöskur, encuentro unas cuantas botellas að ganga þarna fram og tilbaka, y camino de ida y vuelta, ákvað síðan að ganga fram hjá sjoppunni, pero tomé la decisión de pasar por donde está la tiendita. sem var bara tilviljun sko. Y esto era una coincidencia. Þar sé ég ungan strák Ahí veo un joven og hann að fara undir bílinn sinn að framan. y está yendo abajo de su coche hasta adelante. Hann var í hvítum ból með svartar ermar. Tenía una playera blanca con mangas negras. Ég hugsaði, sá áræðinn og Ég- samum hvítabólinn. Yo pensé, wow, este tiene mucho valor y es muy valiente y también tiene playera blanca. Ég ávarpaði hann og spurði, Y le pregunté, eitthvað bilað hjá þér? ¿algo está mal funcionando en el coche? Hann sagði að olíupannan myndi leka. Que sí, que el aceite estaba tirando. Ég hélt áfram að ganga nokkuð skref, Y me fui caminando un poquito. þá snaraði strákun undan bílum. Se salió el niño debajo del coche Við tókum tal saman, que se había estado levantado y pusimos a platicar nokkra setningar unas cuantas oraciones og mér var litið á tékkin y miré al gato que había levantado el coche. og fannst hann ekki sterklegur. No lo vi que estaba muy fuerte, estaba débil. Nokkru sekundur síðar datt bíllinn niður á tékkin. Unos segundos después se cayó el coche Strákurinn sagði strax við mig, y el niño, el joven, me dijo, Guð hefur sent þig. Dios te ha mandado. Ég hefði dáið ef ég hefði verið undir bílnum. Si yo hubiera estado abajo del coche, me hubiera muerto. Þú hefur bjargað lífi mínu. Tú me has salvado la vida. Mér vantaði orð Me faltó palabra cuando dijo eso og sagði við hann, y le dije, þú hefur kannski ekki dáið en örugglega slasast mikið. tal vez no te hubieras muerto, pero te hubieras lastimado muchísimo. Og svo spurði hann, trúir þú á Guð? Y le pregunté, ¿crees en Dios? Já, sagði hann. Sí, me dijo. Það ger ég líka, sagði ég. Yo también hago eso. Við tölum aðeins meira saman Platicamos un poquito og hann más sagði mér nafni sitt. y me dijo su nombre, Hann ætti heim í Sandgerði que vivía en Sandgjerde og væri 21 árs. y que tenía 21 años. Ég var svo glöð Yo estaba tan feliz allt kvöldið og næstu daga. toda la noche y todos los días que venían. Þakklátt Guði að vera nákvæmlega á þessum stað og tíma. Agradecida con Dios por haber estado en ese lugar a esa hora. Og að ungi maðurinn slapp ómeiddur. Que el joven se escapó sin lastimarse. Ef Guð getur notað syndar eins og mig, Si Dios puede usar a un pecador como yo soy, þá getur hann notað alla. puede usar a todos. Takk fyrir. Gracias. Og takk fyrir Guða að þarna úti 21 árs maður að fara að halda upp á jólinn. Gracias a Dios, ahí está el joven de 21 años que va a celebrar la Navidad con su familia. Við ætlum aðeins við ætlum að heyra vitnisburði áfram en við ætlum að syngja núna einn sálm. Ahora vamos a cantar. Heyri ég himneskan söng.
Þá ætla ég að bjóða Vítor velkomin. Gjör svo vel. Vítor, bienvenido. Good morning, everywhere. Góðan daginn. So, 2 years, 6 months circa, Fyrir 2 árum og 6 mánuðum síðan our family have to go to early study þurfti fjölskyldan okkur að fara að í nám. early study. Já, Egilsstaði, já. Yeah, early study. Circa 70,000 kilometers. Nálagt svona 70.000 kílómetrar það bil. We decided to depart 7,000. from here to Reykjavik around 10 o'clock in the Sabbath night. Við ákveðum að fara hérðan klukkan 10 morguninn Before we started, I take a look in the GPS og áður en fórum þá leit ég á GPS-tækið mitt. where the best way to come to there. The best way to come to there. Já, það besta leiðin til að komast á réttan stað. So we decided to come from here to right through to Akureyri, Þannig að við fórum hérðan og beint til Akureyri and then when you Akureyri to turn on the right side, almost right through to Mývatni. og halda þaðan beinti til Mývats. We arrive in Akureyri circa about 12 o'clock at night, Og við komum þarna klukkan 12 til Akureyri á miðnætti and then you continue to our trip. og héldum svo áfram ferðinni. We have to, in some position, we have to start to go up to the hill. Og á einhverju tímapunkti þurftum við að fara upp hlíð, fjallslíð, eða svona brekku, menna ég. Along of this road, En á þessum vegi I never see nothing similar, a protective rail. ég hef aldrei séð einhverja svona eins og varnar svona girðingu, Protection, yeah. svona So- varnar handrið sem að sett en svona rið til þess að verja bílana ef þau að fara út af veginum. Up to the hill, we start to go down. En svo þegar við erum búin að fara upp þá voru að fara niður. But 2 days before, En 2 dögum áður it was snow. hafði verið snjór. And then, because it's too much cold, Og en út eða var svo kallt, the snow, it was frozen. þá var snjórinn frosinn. But the cars was running En bílarnir, þeir fóru þarna, in the snow. voru í snjónum. There was a gully. Gúli. There's a ditch. It's make a Já, ditch það in var the svona snow. eins og hóla í snjónum. So to drive, we have to put the road, the car in the middle of this ditch. Já, þannig að við þurftum í raun að fara með bílinn bara út í miðja hóluna. I drive carefully, Ég var að keyra mjög varlega maybe 40, 50 kilometers per hour, no more. og keyrði aðeins svona 40-50 kilometrum. I put my car in the third speed. Setti bílinn í 3. gír We continue to go down slowly. og svo voru að fara hægt niður. In 1 second, Á 1 sekundu, I don't know what happens. ég veit ekki hvað gerðist, The car was turning in the back, þá snerist einhvern veginn bílinn and then it start to go cross to the road. og hann fór á þvert á veginn It's continued to this way. og hélt áfram þetta, svona. And sometimes I think myself, Og stundum ég að hugsa sjálfur, I have to turn the steering a little bit to left ég var að hugsa að ég þarf að stýra stýrinu aðeins til vinstri to bring the car straight away to the road. til þess að bílinn geti verið beinn af veginum. But in this time, En á þetta skipti, I don't know what happens. ég veit ekki hvað gerðist The car is came to right through to protect the rail. og bílinn fór beint á þetta rið sem var til að verja bílinn. If we don't have this protect rail, Og ef þetta hefði ekki verið þarna,
Could be we go down to the mountain, maybe 30 or 40 meters down Þá to there. hefðu farið niður fjallslíð 40 metra með And bílinn. I, my wife, and my young daughter Ég, kona mín og ung dóttir mín, could be we die. þá hefðu við geta dáið. But why we don't have nothing? En af hverju var þetta? And also in the car, only a small damage Og af hverju fengum við þessa vernd þarna og af hverju var lítil skemmd á bílnum? was broken the bumper Sko, in the front of the car. já, brettið að framan, hvað heitir þetta? Okay, broken the lights and the Það small things brotnaði more. og það brotnaði eitthvað ljósa framan. But all of us, En við öll, we don't have absolutely nothing. ekki neitt sá á okkur. So after this, Eftir þetta, I think this is a miracle. þá var ég að hugsa að þetta kraftaverk. Why I think this is a miracle? Af hverju hugsa ég að þetta kraftaverk? Because in our family, Vegna þess að í fjölskyldinu minni, before we start to make a long trip, áður en við förum í svona löng ferðalag, we pray to the gods þá byggjum við til Guðs to give up a peace, að gefa okkur frið take care all of them, og passa upp á okkur öll and give him all the protection. og vernd. Today, Og í dag, I say thank you, God, í dag þakka ég Guði because everyone því að allir apply your protection. fengu vernd. You give all this protection. Þú gafst alla þessa vernd. Thank you. Takk This is my fyrir. experience. Amen. Takk fyrir dásamlegan vitnisburð vernd Guðs. Gracias por la protección de Dios. Og hugsa ykkur hvað Guð bara, hann allstar með, við bara leifum honum það. Imagínense que Dios siempre está donde estamos nosotros y le permitimos. En nú ætla ég að biðja sjúkraþjálfarinn okkar, Ahora- Tetsu, að koma. Quiero pedirle a Checho que venga. My name is Cvetan. Ég heiti Cvetan, I'm from Bulgaria. ég frá Búlgaríu. Many of you know me. Mörg ykkar þekki mig. I like to share one or two things. Mér langar að deila með Depend of the ykkur time. einu eða tveimur atriðum sem að gerðist. To come in front and talk in front of you, Að tala hérna fyrir framann ykkur, for me it's a testimony. það bara vitnisburður út af fyrir sig. When Tora called me, Þegar að Þóra hringdi í mig, the first thing on my mind was to refuse. það var það fyrsta sem ég hugsaði, nei, ég ætla ekki að taka þetta að mér. But I said, okay, give me a little time to think about it. Og ég sagði, geð mér smá tíma að hugsa. After that I went and prayed. Svo fór ég og bað. And the first thing which came on my mind, Það fyrsta sem að koma upp í huga mér, I like to share with you now. langar til þess að deila með ykkur núna í dag. And me and my wife Ég og kona mín went to the conference, ASI conference, fórum á, ASI. já, ASI svona mót. And there we were sharing many testimonies, Og þar vorum við að deila vitnisburði með öðrum, alls konar vitnisburði. a lot of projects, missionary projects, Trúboðsverkefnum til dæmis. and we decided to participate somehow when we donate some money for this project. Og við vildum taka þátt með því að gefa pening til eitt af þessum verkefnum. But we didn't share each other how much each of us going to donate. En við vorum ekki búin að segja við hvort annað hvert okkar myndi láta mikið pening í þetta.
after some time, og eftir einhver tíma we did the donations þá létum við á hendi rakna þennan fjárhagsstuðning and start coming a lot of bills at home. og svo byrjuði allir að koma fullt af svona reikningum heim til að borga Like never before. eins og aldrei hafði gerst áður. I finished my money Ég kláraði peningin and decided to share this with my wife. og ákvað að deila þessu með konunni minni And she looked at me og hún horfði á mig and with smile says, og hún sagði brosandi I gave all my money ég, to the projects. ég gaf allan peningin í þetta boðunarverkefni. I have no any money. Ég á ekki krónu. I didn't know how to react in this moment. Og ég vissi ekki alveg hvernig hver viðbrögð mín átti að vera. I became a little angry. Var smá reiður After that, we decided to go and pray together. og eftir það ákveðum við að biðja saman. We prayed and I was filled with peace after that. Báðum og ég fann fyrir frið hið innra. I went to do some things Fór að gera einhverju hluti and after half an hour, og eftir hálftíma I got SMS. fekk ég skilaboð í síman. We transfer was the amount around 500 euro Við höfum millifært 500 eurur to refund your air tickets. til að greiða tilbaka flugmiðandinn. And this is another story, just to tell you about the tickets. Já, þetta önnur saga flugmiðana. 1.5 years Fyrir 1,5 ári before síðan I got this SMS, þá fekk ég skilaboð í síman. we have to travel from Bulgaria to Iceland. Við þurftum að ferðast frá Búlgaríu til Íslands. And this was in the time with COVID. Þetta var í Time. COVID-tímanum And they changed in the last moment the flights. Þeir hefðu sem sagt breytt fluginu á síðustu stundu And we couldn't use these tickets. og við gátum ekki notað hana miða And they gave me option to return, to refund the money. og þeir gáðu mér þennan valmöguleika að fá peningi tilbaka. And then when I start to do the process, En svo þegar ég byrjaði ferlið, they offer me, if I pay, I don't remember, 20-30 euro more extra, og þá buðuðu mér að ég myndi borga 20-30 eurur í viðbót, they will return the money in 6 weeks or something like this. að þá fengi ég tilbaka peningin eftir svona 6 vikur. Otherwise, we have to wait maybe 6 months. Annars myndi við þurfa að bíða í 6 mánuði. And I pay for extra Og ég borgaði auka fast money return, til að fá peningin hratt og fljótlega, but they came 1.5 years later. en peningurinn kom 1,5 ári og seint. In the exact moment En akkurat á þeim tímapunkti when we was so broke, sem að við vorum gjörsamlega rúin en að skinni and we thank God og við þökkum that Guði. He always provide Hann sér alltaf for fyrir our needs fyrir on okkar time. þörfum á þeim tíma sem við þörfnumst. Can I say very short another? Má ég segja eina litla sögu í viðbót. The other story which I want to share, it's very short. It's connected to my work. Hinn sagan mjög stutt og hún tengist vinnunni minni. I'm a physiotherapist, Ég sjúkraþjálfari and in the morning, ask God og á mótnana biður til Guðs to use me to help the people að nota mig til að hjálpa fólki and to share for Him. og deila boðskap Guð með öðrum. And then one day Og svo einn daginn came a patient, þá kom sjúklingurinn til mín, Muslim, mjög grannur, and when I saw him, og þegar ég sá hann, the case was really difficult. og þetta var mjög erfitt að eiga við þetta. And he shared that he came from another clinic Hann deildi með mér að hann hefði komið frá
aðrari sjúkraþjálfarastofu and told him that they cannot do anything for him. og þeir höfðu sagt við hann að þeir getur bara ekkert gert fyrir hann. And this moment, as a professional, I was thinking what to answer. Og ég sem atvinnumaður í þessum geira, þá var ég að velta fyrir mig hvað get ég sagt við hann? And I said to him, Og þá sagði ég, I'm a just limited person ég bara manneskja með takmörk. and I cannot do much, Ég get ekki gert mikið, but I can pray for God en ég get hins vegar beðið til Guðs, to help hjálpa and to heal you. svo hann geti hjálpað þér að þú fáir heilsu. And I saw in his eyes tears. Og þá sá ég tár í augunum hans. He was so touched, Hann var svo snortinn. and he started sharing. Og þá fór hann að deila með mér The incident which happened many years ago að það var eitt sem hafði gerst nokkrum árum áður. was by some bump Það var svona hóla. which hit him. Hit Yeah, the bump. bump, Yeah, hann some var fyrir gas from the bump, Já, hann var fyrir sprengju sem að lenti í með gasi and burned his face and hands, sem brendi andlitið hans og hendurnar hans. and he had to go to the hospital immediately. Hann þurfti að fara beint á sjúkrahúsið And on the way to hospital, og leiðinni á sjúkrahúsið his grandma þá hafði ammans was telling him, don't worry, I will pray for you, God to help you. og ég sagði hafði ekki áhyggjur, sagði ammans við hann, ég ætla að biðja Guð að hjálpa þér. And when I shared for God, Og þegar ég var að deila Guði með honum, he went back þá fór hann tilbaka and remember what the í huganum old lady was saying to him. og myndi eftir því sem að gamla konan hafði sagt við hann. In the evening, when I went home, Svo kvöldið þegar ég kom heim, I prayed for him. þá baði ég fyrir honum. The next day, Og næsta dag, he came again þá kom hann aftur and he said, og þá sagði hann, I feel better. mér líður betur. So I did what I can, Ég gerði það sem ég gat, but I believe that God helped him more. en ég trúi því að Guð hafi hjálpað hann meira en ég. And for us, sometimes impossible things, Og stundum það sem að fyrir okkur ómögulegt, they are possible for him. það mögulegt fyrir hann. So thank him for this. Þannig að ég help. þakka honum fyrir þetta. Amen. Amen. Kæra þakki, Tetsu. Gracias, Tietjó. Við ætlum þá að syngja loka sálminn. Það hefur verið dásalegt að vera með okkur og hlusta á þessa vitnesburði hér í dag. Ahora vamos a cantar el último himno. Ha sido un privilegio estar aquí con ustedes. Ég ætla að biðja ykkur að standa upp þegar við syngjum þennan sálm. Vamos a parar mientras que cantamos. Var
Ég ætla að biðja ykkur að við setjum hendur saman og við biðjum núna. Góði Jesú, þakka þér fyrir það sem þú ert að gera í lífi okkar og þakka þér fyrir vitnisburðina sem hér voru sagðir þér til dýrðar. Góði Jesú, ég bið þig að blessa okkur þennan hvíldardag, að við mættum eyða honum með þér og hvert öðru. Viltu vera með sérhver okkar ef við förum út svo í næstu viku og þakka þér fyrir allt sem þú gerir fyrir okkur. Í Jesú nafni. Amen.